Oh, Cek. Bagusnya maskernyo. Aku lagi kesel. Kena nanyo. Ngapo kesel tu? Aku tadi beli baju, oke? 100 ribu, empat ikok. Tawar. Sikok 25 ribu, idak galak dio. Ui, mugolah. Mugolah bangkrut dio, dak laku tempat jualan. Namonyo wong tu nak beli, nganyang lah pasti dak. Dak dienjuk-enjuk, ih, haram gela wong itu. Mugolah roboh dio. Udah, makanan dulu, Cek. Celor lemak. Ya, Pak, ya lah. Pesen sikok ya, mie celor. Mie celor Mang Edi ni lemak nian. Hargo kaki limo, raso bintang limo. Wong di Pasar 16 ini katik dak kenal dengan mie celor Mang Edi. Ui, asli lemak nian, yai. Ui, raso pengen nambah aku. Mang, berapo, Mang? Sikok, Mang. Namonyo wong tu nak beli, nganyang lah pasti dak. Dak dienjuk-enjuk, ih, haram gela wong itu. Mugolah roboh dio. Mugolah roboh dio. Tuh, bibik ini, dienjuk hargo pas agek nganyang. Ai, cak mano, eh? Nah, iyo, iyo. 50 ribu, Cek. Satu limo bungkus. Hah? 50 ribu? Alangkah mahalnyo. 10 ribu lah, eh, bungkus, eh. Jadilah. Ah, jadilah itu, Cek. Akur lah itu.